Íslenska þjóðin hefur frá upphafi þurft að sætta sig við óblíð náttúruöfl. Yfir hana hafa dunið náttúruhamfarir, drepsóttir, pláur og hallæri, að ekki sé minnst á óblítt veðurfar og kúun misvitra stjórnvalda. Seint á 20. öld leit út fyrir að þjóðin hefði náð svo góðum tökum á að lifa af í harðbýlu landi sínu að fátt eða ekkert fengenni granda eða komið úr jafnvægi. Það var einmitt þá sem hún dundi á, pláan sem lagðist þyngst af öllu á þessa þrautseigu þjóð, síðblindu fárið. Þetta byrjaði svo sem nógu sakleysislega. Engan gat gruna þær skelfilegu afleiðingar sem sigldu í kjölfarið. Já, ég man eins og það hefði gert í gær. Já, þannig var að pabbi heitinn, hann hafði farið með mig að einhverju lætar að splænu og sagðist alltaf að kenna mér að renna fyrir lax. Já. En ég vissi svo sem ekkert hvað þetta var, en fljótlega fann ég að það var eitthvað undarlegt að gerast innræð með mér. Og ég var nú ekki nema rétt 7 ára þegar þetta var, en ég fann allt í einu og ég vildi aldrei framar gera nokkurt skapaðan hlut annað en að veiða lax, moka upp laxi, veltast í laxi og ekki nóg með það. Já, mér langaði líka til að drekka brennivín og éta á kostnað almennings. Já, og þegar mest í trillingurinn rann af mér var mitt fyrsta verk að sækja vinnu í laxbankanum og eins og allir vita þá var þetta bara byrjun. Já. Sverrir, þú segir hér Segi og segi ég. Þér kemur það anskotan ekkert við hvað ég segi. Enda ef ég segi eitthvað þessi mál, þá er það persónlega málstæð. Já, en það stendur nú bara hér. Stendur og stendur, þú kannt greinlega ekkert að lesa. Ef eitthvað stendur hér, þá er það þú sem stendur á blístri. Og ég er ekki hingað komin til að hlusta á blístrandi fréttamenn. Það er tónlist sem ég get alveg verið á. Já, í þessari skýrslu stendur. Hvernig er það? Á ég ekkert að fá að komast að, eða ætlar þú að grípa fram í mér og gaspra bara sjálf, viðstöðulaust í allt kvöld og landfram og nótt. Sko, ég ætlaði nú bara að lesa, hérna úr skýrslu. Kannst ekkert að lesa. Ha. Má ég sjá. Já, gat nú skeð. Já, að ég hafi keypt brennivín fyrir fleiri milljónir. Það nú ósköp einföld skýring á því. Þannig var að starfsfólkið í bankanum var að senda mér í ríkið í tíma og ótíma. Svo á að klína þessu öll á mig. Ekki var það mér að kenna þó það veldist drykkfellt starfsfólk til starfa hjá okkur. Það voru en hefð fyrir því löngu fyrir mína tíma. Já, það er númer 91! Númer 91! Ég hefði númer 16. Það er náttúrulega fluglast eitthvað. Nei, helvítið spjónir mér. Ég stýri sögt. Það er númer 16! Það er ég. Nú þetta þú, elsku, kallir, hvað geti ég gerir þér? Það takk út á reikninu mínum. Takk út þó þann og væri, betur hvað má bjóða þeim ekki? 35.000. 35.000, hvaða helvítis hokur er þetta á þeim? Og ég tek ekki mál á takir út minna en 1,5 milljón, takk fyrir. Nei, ég á ekki svo mikið inn á reikninum. Það skiptir ykkur anskotans mál eitthvað. Svona, tekktu þetta til að byrja með ykkur. Það tekur engin eftir þó að vatti aðeins í kassan hjá mér. Nú er ekki innra eftir þetta í bankan? Jú, ég sé það. Heyrðu, við erum að skála fyrir úttektinni. Nei, ég veist að ég bara hef ekki tíma til þess. Tíminn er eins og ekki vera svo að nefna svona lágar upphæðir. Ég vil ekki heyra. Allt með. Jæja, númer 1. Já. 17, mynd ég! 17! Það var auðvitað alveg skelfilegt að sjá hvernig siðblindan breiddist út. Hvað þetta var endalaust vesen. Það voru til dæmis 3 bankastjórar í Laxbankanum. Og það kom nú ekki til að góðu, til að byrja með. Og þannig var að öllum seðlum í landinu hafði verið eitt í sökkosvínari sem var tilkomið löngu áður en að Sverrir kom til skjalana. En þá var ekki eftir annaði skiptimynd en hún muni löngin létt að vara. Þannig að það þurfti 3 bankastjóra til að burðast með hann og komið í lóg. Þá
tala nú ekki um öll ósköpin þegar skiptinýttin var að þrotum og banki neittist til að vesla í ærgildum. Jú, þetta hafði margvíslegar afleiðingar. Þegar fólki var ljóst að fári var orðið landlægt, þá myndaðist öngþveiti á öllu kallaklúsetum því að bankaráðsmenn og pólitíkusar börðuðist að fá þvo hendur sínar og héldu að það myndi forða þeim frá pestinni. Það var nú öðvilegt. Ég verð að fá að mér. Háttvirtir þingmenn verða að skilja það að bankaráðið getur ekki borið ábyrgð á þessari spillingu. Það var gamla bankaráðið sem átti að bregðast við þessu en ekki nýja bankaráðið. En það sama fólkið í nýja bankaráðinu. Já, en það í allt öðrum fötum en það var í þegar það var í gamla bankaráðinu. Og það líka komin ný tíska og margir við hafa með að sé að skipta hárgreiðslu. Þannig að það varla að þekka þetta fyrir sama fólk. Þessu verður þingheimur átta sig á. Og þetta ástand, það litaði auðvitað allt úr lífið. Það var ekki spurning. Maður sá það til dæmis á auglýsingatímanum. Ef þú ert sammála því að þjóðin sé orðið nógu sjokkeruð yfir spillingunni nú þegar og það sé ekki á hana leggjandi að draga fleiri hneykslismál fram í dagsljósið, þá átt þú samleið með okkur. Ef þú ert sammála því að eina leiðin til að koma friði í samfélaginu sé að halda sem fastast kjafti, þá átt þú samleið með okkur. Ef þú ert sammála því að sukki sé botnlaust og þess vegna sé engin leið að komast til botns í því, þá átt þú samleið með okkur. Ríkisstjórnin. Davíð Oddsson er reyndur stjórnmálamaður. Hann veit hversu fráleitt það að flokksgæðingar í pólitískum ráðum séu kallaðir til ábyrðar í vafasömum spillingamálum. Þetta gat verið snúið hér áður fyrir, en svo uppgötvaði ég frumlaust últra þvottaefnið. Og síðan þetta leikur einn. Bankaráð geta lent í ótrúlegustu skítamálum, enda þau mörg hver býsna skítsæl. En með þumlaust últra nást jafnvel erfiðustu smánablettir af eins og hendi væri veifað. Sjáu þið bara, algjörlega þumlaust viðbrögð og bankaráðið eins og nýtt. Þumlaust últra. Fyrir hrein og hvít bankaráð. Við höfðum ekkert vita síðblindu, þannig að þetta kom auðvitað flatt upp á okkur. Ég man til dæmis að það gekk óskaplega illa að fá lýsingu HF til afhenda bókhaldið. Ætli að hleypa mér inn? Ég þarf að fá upplýsingar lagsveiðiferðir hjá okkur. Ætli að hleypa mér inn? Ég kem það bara inn? Og svo líka það betur að þér. Er enginn hérna? Við erum hérna. Já. Þetta lítur ekki beint glæsileg út í okkur, svona út á við. Hvað? Að vil ekki afhenda bókaldi yfir lagsveiðiferðir á ykkar vegum? Það ekki máli, við viljum alveg afhenda það. Og hvað þá vandamálið? Sko, við finnum það ekki. Finnum við ekki bókaldi? Nei, það bara svo, léleg lýsing hérna. En nú ert þú hættur sem bankastjóri. Það er ég aldrei sagt. Ég hérna með uppsagnarbréfið í höndunum og þar segir orðrétt. Ég hef aldrei sagt neitt orðrétt. Það hefur ekki tíðkast í minni bankastjóratíð. Það sem ég segi í þessu bréfi er einfaldlega að ég sé hættur sem bankastjóri. Það var nákvæmlega það sem ég sagði. Heyrðu, hvort heldur þú að sé með stærri eyru, þú eða ég? Þú? Já, hættu þá að snú út úr fyrir mér. Delete. Og... Escape. Jæja. Þá þetta nú að vera komið. Já. Ég á þetta allt eftir.
Og þess vegna verðum við að fara að skipta umræðuefni ágætu þingmenn því að þetta bara hreinlega orðið allt og vandræðalegt fyrir mig. Já, en berð þú enga ábyrgð, Finnur? Hvað ég? Akkur ætti ég að bera ábyrgð? Fórst þú ekki laxa við á Landsbankans? Byrjar það enn? Sko, það má ekki rugla þessum Finni saman við Finn sem fór í lax. Sko, sá Finnur Finnur á sér, en þessi Finnur Finnur ekki neitt og ef hinn Finnur Finnur til tefasins, þá er að ljósta þessi Finnur Finnur ykkur í fjöru. Finnur þín kemur ekki mun á þessu. Ha? Ég búinn að rugla ykkur nóg? Já. Já, það gott. Og þá geti ég glatt ykkur með því að við höfum þegar sett á fót sukkskoðun Íslands. Góðan dag. Góðan dag. Ég kom með þennan í sukkskoðun. Já, ég skil. Nú búið að borga án og risnu og dagpeninga. Já, mjög ríflega það. Já, ég skil. Þetta við skulum þá aðeins kíkja á þetta. Mm. Já. Nei. Hefðu, það komið svona rosalegur siðferðisbrestur í hann. Já, mikur runaði það. Þess. Hann fór hann að ganga bara á bruðlinu einu saman, sko. Nú. Já, já, fullt að það. Bruður. Alveg svakalegt. Þetta náttúrulega bara fyrst og fremst sko spillingaratriði. Ég hættur að fáið mjög svarta skýrslu frá mér. Kolsvarta sýnist mér. Já, einhverja hluta vegna þá lagðist siðblindan nær eingöngu og karlmenn og menningarlífi fór ekki varhluta af þessum ósköpum. Jæja, granni, þú ert með fyrirbærið, ekki? Já, já, ég er hérna með fyrirbærið, sko. Þannig svona. Ef þú þekkir einhvern mann sem allar reglur svíkur... Rétt er þá að reka hann rakleitt til Hólmavíkur. Já, en ég ætla að reyna að fá að botna þetta sjálf. Já, já, ég veit að ég var bara miklu sleggar en þú. Börgur, þú er ekki komið stað lengi. Nei, hann er bara ekki nógu snöggu, þess vegna hefur ekki komið stað. Mig langaði nú til að hlá fram fyrir parti á grana. Já, látt hann bara á hann. Já, Þorsteinn er með hlóm og sann. Sóma, já. Já. Sveim mér engum líkur. Því er rétt að reka hann rakleitt til Hólmavíkur. Nei, þessi fyrirvörðu var ætlaðu grann. Já, ég veit það, hann er bara svo uppdópaður, það er ekkert að stóla leitt á hann. Þannig ég held að sé nú heppilegast að ég bara sjá þetta. Spillingar í þröngar þrær, þrotlaust skólpið ríkur. Því er rétt að reka þær rakleitt til Hólmavíkur. Inn á þingi, hversa klær, kvennalista píkur. Því er rétt að reka þær rakleitt til Hólmavíkur. Almúanum tróðum tær, tröstar valda klíkur. Því er rétt að reka þær, rakleitt til Hólmavíkur. Nú verð ég að stoppa þig. Já, ég veit að þetta er ekki nógu gott hjá mér. Það er bara svo miklu betra að yrkja svona lítið umdæmi. Sko, ég var verið sem undaður að hlæja. Það var ekki fyrr en siðblindan hafði gripið sig af fullri hörku að fólk veitti því athygli að gífulegar umframburðir af dauðum laxi voru til í landinu. Þetta var upphafið af hinu illræmda laxafjalli sem enn er baggi á þjóðarbúinu. Og svo gegnsýrði pláan þjóðlífið allt að enginn tók einu sinni eftir því á sama tíma var skipt fjármálaráðherra. Að við tökum fast á þessum málum. Á þessum málum og að tryggja frið á fjármálamarkanum. Jú, það var þetta rosalegt vesen að finna nýjan bankastjóra til að taka við af þessum þremur sem hættu og við létum alla sem komu til greina gangastundir alveg brjálæðislega ströngpróf. Já, númer 56, gjörðu svo vel. Já, nei, það gengur ekki. 57, gerðu svo vel. Nei, takk. 58, gerðu svo vel. Nei, alls ekki. Nei. Og 59, gerðu svo vel. Góð dag. Nei, það, jú. Já, þannig að, veistu, hvað er þetta hérna er? Er þetta kennarabrik? Til hvers er svona? Þetta er tennisbaði, orðin slappur. Já, flott. Þú ert ráðinn. Takk. Já. Ég skoði þessu sund. Já.
Já, það var auðvitað hrikalegt fyrir nýjan bankastjóra að taka við því að hann þurfti að taka á ólíklegustu málum. Hei, hvað var ég að gera? Ég er rétt hálnaður með myndina Sverri, svo maðurinn bara farinn, á ég bara að mála restin eftir minni. Nei, í guðanabænum, við erum að reyna að þurrka út allt sem heitir minni og vonumst til að fólk gleymi þessu sem allra fyrst. Hver á þá að borga fyrir þetta? Fyrir hvað? Fyrir málverkið. Hvaða málverk? Ó, á að gleyma þessu svona fljótt. Gleyma hverju? Og ég man líka að hann sat uppi með nýju myndina sem gömul bankastjórnir höfðu látt þess lá. En það var reynda 42 milljón krona peningurinn sem var nú reynda fljótlega tekinn úr umferð. Það var engin óhultur því að það var farið fram á úttekt á öllum bankastofnunum. Það þarf ekki að gera neina úttekt hér, þetta er blóðbanki maður. Og við höfum fulla ástæður að ætla að hér sé gríðaleg spilling og bruðl í gangi. Það hefur það blóð mjólka þjóðina. Það eru fleiri hundru lítrar af blóðútlátum sem ekki hefur gerð nægileg grein fyrir. Við alveg fullvissaðum það að við höfum algjörlega hreinan skjöld. Nú já. Já. Hvað er þetta hérna? Þetta? Já. Þetta er bankastjórinn okkar. Já, var það ekki? Haldið þið virkilega ykkur sér treystandi fyrir almanna blóði þegar þið dælið í öllu á sjálf ykkur? Ég hef ekkert gert náð mér. Það stendur hvergi neitt úr það í mínu ráðningarsamningi að ég með ekki dæla blóð á sjálfan mig. Þetta tíðkaðist löngu áður ég tók við góður og gamall siður. Mér finnst þetta bara fjandi blóðugt. Já, Já, þú ætti bara blóð skammast í mig. Góðan dag. Hvað geti gert fyrir þig? Já, mér langar að hafa lítið hjá þér hérna á. Já. Og lítið á nokkra hérna. Lítið hvað? Ungla. Ungla, já. Já, ég. Ertu að fara í... Fara í hvað? Fara í hvað? Max! Hey, Max! Heldur ég sem hvað glæpa maður eða hvað? Fyrir ekki það? Nei, ég er bara að fara að veiða. Marhnút, já, ég er með fínu öngli þá. Já, fínt. Hvað veitum marga? Ég fá tvo. Tvo öngla, já. Við gerum svo vel. Tveir. Ég er kannski komin út fyrir öll mörg. Ég veit það ekki, jú, kannski. Ég læt bara einna, já. Er það, já? Já. Heyrðu, má ég þá bjóða marg? Nei! Það er fyrir kjöðu. Ég vil, ok. Já, við brögðin voru auðvitað með ýmsu bátum. Fólk er einnig náttúrulega spyrna með fótum og ég maður að voru haldnir alveg gífurlega heitir mótmælaföldir. Og þess vegna ágættu félagar, hljóta kröfur dagsins að vera Bankastjóralaust Ísland árið 2000! Hættum skýtseðaeldi og gerum laxinn útlagan úr íslenskri efnahagslögsögu! Undir og vandans liggur í laxmuna pólitíkinni! Auðvitað er það alveg fráleitt að ég eigi að bera einhver ábyrgð í þessu máli. Já, en ert þú ekki yfirmaður bankans? Ha, jú, já, það getur vel verið. En hver er minn yfirmaður? Ha, er það ekki Davíð? Á hann þá ekki alveg sér? Og hver er yfirmaður Davíðs? Ha, er það ekki þjóðinn? Á það ekki þjóðinn að segja af sér? Já, og það endaði náttúrulega á því eins og allir vita að þjóðinn sagði af sér. Enda var það svo merkilegt í þessu tilfelli að þegar mönnum rann reiðin þá kom það í ljós að það hafði enginn gert neitt af sér og það var nú einmitt í kjölfarið á því sem að farið var að viðurkenna síðblinduna sem óviðráðanlegan sjúkdóm og farið var að leita að lækningu á henni. Já. Æja, hvað sérðu? Ég sé laxsmiðar, sukk með almanna fé, utanlandsferðir með maka, allt borgað upp í topp með af almanna fé, dagpenningar, fyllir í ákostnað almennings,
Gerúbröskel, veistisalriðin, borgatúni, átveistur og... Og hvað? Ekki, er það ógla til það að kasta upp. Og af hverju er þér ógla? Að ég þolit ekki, þetta svínari. En þú var sjálfur að hafa í því. Ég veit, ég vil ekki hérna minnsta lagsramar, ég vil bara... Viltu bara hvað? Ég vil bara einfalt lífi. Sátt við guð og menn, bara lítinn torfbæ með blóm á þakkinu og kannski kálgarðshólu en alls ekki um stóra, nokkra rolluskjátur og kannski eina kú. Þú líst mér á því, lagsmaður. Fyrir ekki að því. Það var mikill vendipunktur þegar þjóðin hætti að bölsótast og fór að vorkenna fórnarlömbum síðblindunar. Ég var nú einmitt einn af þeim sem að gengust fyrir söfnun og á sínum tíma. Góðan daginn. Dag. Ég er hér að selja merki síðblindra félagsins. Já, í hvað á ágóðun er hana? Já, við erum að þetta reyna að hjálpa síðblindum að lifa eðlilegu lífi. Mörgum tilfellum er þetta menn sem hafa þurft að segja störfum sínum lausum vegna þessa sjúkdóms og þetta eru menn sem hafa kannski haft, og yfir milljón í laun á mánuði og jafnvel nokkra milljónir í ristinu, þannig að það gefur auðvitað auga leiða, einhvern veginn verður að reyna að hjálpa þessu fólki. Já, ég skil. Ég ætla að fá 300 stykki. 300 stykki, já. Heyrðu, ég ætla að sækja eitt kassa út í bíl. Já. Og svo fórum við líka að þjálfa síðblindra hunda, en þeir voru þjálfaðir til að stýra eigendum sínum framhjá öllum hugsanlegum freistingum, eins og almannasjóðum, fríum kokteilboðum, áfengisumboðum og þess háttar. Og við fengum því meira að segja framgengt að dagur síðblindra stafsins var gerður að almennum frídegi á Íslandi. Já, síðblindrastafurinn, þessi hérna, honum var ætlað að minna þá síðblindu á vafasama fortíð sína. Nú, svona, eins og þið sjáuð hér, þetta er allt saman. Nú, auk þess, átti þér að geta þreifað sig framhjá freistingunum með honum. En eins og þú sérði þá krókur hérna á stafnum sem voru nú trúlega mistök því að sumum þeirra tólstrændar áfram að maka krókin, svona. Sem bankastjóri? Hver segir að ég hafi einhvern tíma verið bankastjóri? Ég samþykkti það aldrei. Það var einu sinni orðað við mig, ég man það. En ég tók hins vegar að mér að vera veislustjóri. Veislustjóri? Já. Það var alltaf verið að bjóða leikskólabörnum í bankan og gefa þeim sparibauka og hella þau full í leiðinni og þetta er náttúrulega óvitar og þamba alveg gengda laust og svo á að klína þess allavega mig. En það stendur hérna í skýrslu ríkisendurskoðunar. Byrjarðu enn. Það er öldungis ófært á sérst látlaust að lesa upp úr þessu hrúaldi vita ólæs manneskjan. Komdu hérna. Hæ? Já, komdu hérna segi ég. Já, svona. Kristín litla, komdu hér með kalda fingur þína. Kanntu þessa vísu? Já. Nei, hún kannt hann ekki neitt. Og hún kannt heldur ekki að lesa. En það er tími tilkomin að þú læri það. Jæja. Sko. Ari sá sól. Já, nú þú. Ari sá sól? Já. Þetta kemur allt saman. Það var gul sól. Það var gul sól. Já, lestu á það. Ég sá sól, sagði Ari. Sjáðu bara hvað þetta er miklu skemmtilega að lesa almennlega bókmenntir. Já, þá má segja það að það hefði tekist að halda fárinu í skefjum í svolítinn tíma. Sérstaklega eftir að mönnum hugkvæmdist að flytja þá sýktu í sóttkví til Hólmavíkur. Já, eins og menn vita var þetta upphafið af því að Hólmavík varð stæðsta byggðarlag landsins. En svo fór þetta auðvitað úr böndunum aftur
og þá er það kunnar en frá þurfi að segja að gif orðið að þjóðar íþrótt okkar Íslendinga. Já, við þekkjum það til dæmis og já, já, þáttum eins og sukkaðu betur sem nú langvinsælasta sjónvarsefni sem getur. Já, takk. Takk fyrir það. Og hvernig standa stígin, stígaðan? Já, Hafnarfjörður með fullt, þeir eru með fullt hús eða 77 stíg. Landið á miðin aðeins með 14. Yes! Þannig að það er útist þetta Hafnarfjörður að rúlla upp sukkeppin í þetta árið eins og undanfarin 8 ár. En þá komið að næsta lið og það reynir á pólitíska spillingu, samtryggingu, misferli og hagsmunatengsl. Og við spyrjum fyrirtæki í einkageiranum. Við látum kjósa okkur í bæjarstjórn, myndum meiri hluta, kaupum fyrirtæki, seljum sjálfum okkur byggjalóðir, tökum lán upp á 2 milljarða. Já, og gerum þingmann kjördæmisins að hluthafa og bjóðum honum í utanlandsferðir á kostnað fyrirtækisins. Já. Við bjóðum fjölmeira fólki að vera viðstatt undirritum samning um kaup á jarðýtum í San Francisco. Fáum ríkisábyrgð, skrifum allar eignir á konar okkar. Skiljum svo við konarnar á pappírunum, kaupum togara, náum undir okkur öllum kvóta í heilu byggðarlagi, skrifum kvótann á krakkana. Já, og förum svo á hausinn með milljarða skuldahala og eigum ekki túkallum í kröfur. Já, okay. Já, stofnum nýtt fyrirtæki undir nýrri kennitölu. Já. Hvað segir dómarinn? Nei, þetta ekki fullnægjandi. En við vorum ekki búnir. Nei, við kærum úrslitin í keppninni. Já, og látum í ljós að við vitum allt fjármál dómarans. Já. Og ef við vinnum ekki þá ætlum við að sjá til þess að hann verið sendur til Hólmavíkur. Já. Nú er þetta allt komið. Já. Já, það ekki að spyrja útafíðan. En við hittum staftur á ári undir slagorðinu Sukkum betur! Þessi þáttur var í boði Laxbanka Íslands. Í forinni til frambúðar.